Oke, assalamualaikum lur. Selamat pagi. Kita aktivitas kembali. Tidak lupa terima kasih juga buat teman-teman yang udah dukung channel ini dan yang belum silahkan mendukung dengan cara subscribe lur. Oke, kesempatan kali ini kita akan servis gardan yang ngorok dan gluduk-gluduk. Jadi kalau buat angkatan gigi kita jalan pertama jegluk, buat parkir pun bunyi jegluk gitu. Oke, lanjut. Oke lur, ini udah saya bongkar. Mungkin sedulur pada denger nih ya. Itu ya. Nah, itu yang bikin bunyi. Itu nanti kita ganti. Langkah pertamanya nanti kita bongkar dulu. Karena kita juga nggak tahu untuk dalamannya itu untuk satelit sama ring-ringnya itu udah aus atau belum. Kalau yang di luar ini udah jelas kelihatan. Jadi ini aspinionnya sama mataharinya ini udah kena sama kerumbilnya. Kalau di sini bilang kerumbil. Oke, nanti kita lanjutkan untuk pembongkarannya, lur. Mungkin teman-teman bisa lihat ini ya. Ini sudah pada aus, bro. Belimbingnya udah lancip-lancip. Ini yang kadang shock. Kalau misal kita angkat bunyi cengkleng, buat parkir cengkleng. Ini penyakitnya di ini. Nanti kita ganti semua ini 1 2 3 4 6 sama tarungan gigi belimbingnya. Ini udah lancip-lancip semua. Yang ini lancip. Yang ini juga udah lancip semua. Semuanya udah lancip. Nanti kita beli baru, bro. Oke lur, kita lanjut ngopi dulu lah. Biar matanya melek. Ngopi. Oke lur. Jadi kalau di sini ini istilahnya pris satelit. Ini untuk pris satelitnya ini udah aus. Tidak cuma aus lagi. Jadi di sini untuk satelit masuk ini udah lopok gitu loh. Mungkin sedulur bisa lihat nih.
udah lobok. Kalau untuk muter sih tetap bisa presisi, cuman udah tidak span. Ini yang bikin ngorok, bikin protok. Kalau buat angkatan gigi 1, angkatan pertama itu glik gitu ya, ini. Jadi nanti kita cari perapatannya dulu, berikut satelitnya ini plus ring-ringnya. Ini saya cuci dulu, nanti kalau udah beli spare partnya langsung kita setting. Dan bener saja nih lur, ini kita cuci biar kita tahu. Oh iya, betul. Jadi ringnya ini udah aus, udah kena gurat. Kalau nggak kita cuci, kita nggak tahu penyebabnya. Jadi kita cuci biar tahu. Kalau nantinya kita ganti baru semuanya, biar lebih yakin. Oke, berarti ini semuanya nanti kita ganti plus satelitnya. Untuk bearingnya ini masih lumayan bagus, jadi tidak perlu kita ganti, masih yakin lah. Oke, nanti kita belanja dulu bro. Ini yang perlu kita beli plus ring-ringnya. Oke, lanjut, nanti kita cari spare part dulu. Oke lur, kita udah dapat spare partnya. Jadi untuk jenis satelitnya ini kita pakai SGP semua. Pakai ini KTB kok, SGP. Ini lur perbandingannya. Ini yang baru, yang ini. Nah, perbandingannya di sini lur. Ini gigi-giginya masih tebel, kalau yang ini udah tipis. Jadi kalau misalkan gardan itu ada bunyi cengleng-cengleng sama ngorok, karena ini udah ada yang luka juga, nih udah nggak presisi lagi. Jadi ini penyakitnya. Jadi ini kita ganti satu set semuanya. Oke, lanjut kita setting.
pemasangan lur. Kita lem dulu sebelum kita naikkan ke serumbungnya. Ini kita tinggal baut. Alhamdulillah udah masuk, cukup megap-megap. Aduh, yuk. Oke lur, gardan udah kepasang, berikut kopelnya. Selesai ini kita tinggal masang as luar. Lanjut pasang as rodanya lur. Alhamdulillah lur, udah tes dan udah dicoba, udah selesai semua. Terima kasih juga buat teman-teman yang udah dukung channel ini. Yang belum dukung silahkan dukung channel ini bro. Oke, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.